Goedemorgen. Nog een keer. Goedemorgen allemaal. Goedemorgen. Yes, God is goed, amin. Walaupun cuacanya panas, Ondanks dat het warm is, tapi kita tetap memilih untuk ke gereja untuk we hebben memuji toch Tuhan. gekozen om naar de kerk te gaan. Luar biasa. Karena itu saya ingin mengundang saudara-saudara untuk bangkit berdiri. Ik nodig jullie uit om op te staan. Kita akan memuji, memuliakan nama Tuhan. We gaan lopen en prijzen. Sebelum itu kita sama-sama berdoa. Voor die gaan we nog even samen bidden. Terima kasih Tuhan Dank u wel, Heer, untuk pagi hari ini Tuhan. voor deze ochtend. Kalau kami boleh berada di tempat ini Tuhan, Dat we hier allemaal itu mogen semua zijn. hanya karena kebaikan Engkau Tuhan. Het is alleen maar door uw goedheid. Terima kasih Tuhan, Dank berkati u wel, Heer. setiap sudut di ruangan ini Tuhan. Zegen alle hoeken van dit geruimte. Biar namamu saja yang kami permuliakan Tuhan. Alleen uw naam gaan wij verhogen. Juga Tuhan untuk jemaat yang mungkin belum bisa hadir Tuhan. En ook voor de gemeenteleden die nog Kan je niet berkati aanwezig mereka? kunnen zijn. Uw zegen tot. Yes, terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Amin. Amen. Yes, sama-sama kita naikkan pujian ini. Laten we samen liederen zingen. Because His name is glorious. Amin. Shine on and glorious. Make it louder, Jesus, we shout your name.
hart is uitgestort op Kami ons. mengucap syukur Tuhan Wij danken u. untuk setiap apa yang Kau berikan di dalam kehidupan kami Wat Tuhan. u in ons leven al heeft gedaan. Kami tahu Tuhan di luar mungkin cuaca tidak pasti Tuhan, Wij weten dat het buiten het tapi Engkau weer pasti di dalam hidup is. kami Tuhan. Maar u bent de enige die goed is in ons leven. Yes, kami percaya Tuhan, Wij geloven in apapun yang kami alami di dalam hidup kami Tuhan, u. Wat we ook ervaren in Kau ons selalu ada leven. bersama kami Tuhan. U bent altijd met ons. Penyertaan-Mu sempurna Tuhan buat setiap kami Tuhan. U bent volmaakt voor ieder van ons. Karena itu kami tetap memilih untuk datang Tuhan. Daarom kiezen we om altijd Karena voor kami u te tahu kami komen. butuh Tuhan. Want wij weten dat wij u nodig hebben. Kami butuh Engkau Tuhan. Wij hebben u nodig, Heer. Mari sama-sama kita naikkan pujian ini. Laten we samen dit lied gaan zingen. Yes. You are forever in my life.
kami dapat memuji dan menyembah Engkau Dat kunnen we loven en prijzen. dengan roh kebenaran kami Tuhan. Onze geestelijke waarheid. Kami rasakan kehadirat-Mu di tempat ini. Wij voelen uw aanwezigheid hier. Biarlah di dalam kehadirat-Mu Tuhan, Dat u in uw aanwezigheid jamah setiap hati kami Bapa. raakt ieder van ons aan. Karena inilah yang kami rindukan. Want dit is wat wij verlangen. Engkau yang menjamah kami, U die ons aan gaat sehingga raken. kami lebih dekat lagi kepadamu Bapa, Zodat we dichter bij u kunnen mogen zijn. dan mengenal Engkau, En u beter leren merasakan kasih sayang-Mu Tuhan, uw liefde voelen. merasakan dalam perlindungan-Mu. Voelen dat u ons dus beschudt. Karena tidak ada satu orang pun yang dapat melindungi kami Bapa. Want niemand kan ons dus zo Hanya beschermen. Engkau-lah Tuhan, Alleen u Heer. hanyalah Engkau. Alleen u Heer. Terima kasih Bapa, Dank u wel Vader. terpujilah namamu. Glorie is uw naam. Sebentar kami akan mau mendengarkan firman-Mu Tuhan, Daar gaan we uw woord luisteren. bahwa kami Neem ons mee. duduk diam Tuhan, Dat we er stil gaan zitten. sehingga kami dapat mendengarkan Zodat we kunnen gaan apa luisteren. pesan daripadamu Bapa. Wat de boodschap is Heer. Apalagi di dalam dunia ini Tuhan, In deze wereld Heer. yang semakin hari semakin menjadi Tuhan. Die erger en erger wordt. Kami hidup di dalam dunia ini, En wij leven nog in deze tapi kami wereld. bukan orang dunia Tuhan. Maar wij zijn niet van de wereld. Biarlah ajar kami terus Leer ons verder untuk lebih dekat lagi kepadamu, om dichter bij u te komen. mengerti dalam rancangan-Mu, Om begrijpen wat uw plan is. dalam rencana-Mu Tuhan, Wat uw di plan dalam is kehidupan kami ini. in ons leven Heer. Terima kasih Bapa, Dank u wel Vader. terpujilah namamu. Groot is Di uw naam. dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van de Heer Jezus Glory, Christus. haleluya. Glorie, halleluja. Mari kita katakan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Amen. Anak-anak, mari kita doakan anak-anak kita ini. Laten we voor onze kinderen gaan bidden. Minggu lalu begitu banyak anak-anak, kadang-kadang cuma sedikit, kadang-kadang banyak lagi, tapi kami tahu Tuhan, Vorige week hadden we veel kinderen, vandaag hebben we er 3. Maar wij weten Heer. Engkau mengetahui semuanya, En u weet alles. dan kami hanya dapat mengharapkan kepadamu Tuhan. En we kunnen alleen maar hopen. Kami bawa anak-anak kami ini We brengen onze kinderen kepadamu, naar u. karena kami tahu perlindungannya di dalam tangan-Mu. Want wij weten dat u hun dus zo gaat zorgen. Biarlah roh-Mu yang kudus Met de Heilige Geest. terus menjaga mereka, Die waakt over hen. membawa mereka, Die brengt hun. sehingga mereka lebih kenal lagi kasih-Mu Tuhan. Dat ze ook beter weten van u. Pakai anak-anak ini Tuhan, Gebruik deze di kinderen. dalam nama Tuhan In Yesus. de naam van de Heer Bahkan Jezus. juga guru sekolah minggu En op de Tuhan, zondagschool yang juffrouw. membawakan firman-Mu, Dit woord yang zal membawakan geven. isi hati-Mu Tuhan, En wat u in pada uw hart anak-anak heeft. ini Tuhan. Naar deze kinderen toe. Kau pakai dia Tuhan, Gebruik haar ook bahkan Heer. Kau berikan hikmat Geef haar di wijsheid. dalam nama Tuhan Yesus. In de naam van de Kami Heer berdua Jezus. mengucap syukur. We hebben gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Haleluya. Shalom. Amen. Mantap. Satu kali lagi. Shalom. Haleluya. Katakan sebelah kiri kananmu, aku diberkati. Zeg links en rechts, ik ben gezegend. Haleluya. Praise the Lord. Amin. Muka-muka diberkati ya. Alle gezichten zijn gezegend. Saudara-saudara, Broeders en zusters, kira-kira 2 tahun yang lalu, ongeveer 2 jaar geleden, saya dan istri saya ik en mijn vrouw, datang ke dokter untuk cek darah. zijn we naar de dokter gegaan om onze bloed te laten testen. 2 tahun yang lalu, bulan Januari, 2 jaar geleden in kami dapat januari hasilnya. hebben we dus de uitslag Dokter gekregen. bilang kepada saya, De dokter zei tegen mij, bagus, cuman kolesterol saudara mesti sedikit diturunkan. verder is alles goed, alleen jouw cholesterol moet iets lager. Begitu dengan istri saya, baik adanya. Is ook zo met mijn vrouw, het gaat ook goed met haar. Tapi bulan Januari kemarin, Maar dit jaar januari kami cek darah juga. gaan we weer bloed prikken. Hasilnya sudah dapat, kami datang lagi ke dokter. Resultaat is er, we gingen weer naar de dokter toe. Dokter bicara dengan saya, De dokter zei tegen mij, dia bilang, kesibukan apa yang kamu lakukan? wat doe je voor werk? Oh, saya kerja, masih kerja, puji Tuhan. Ik werk nog, prijs Dan de Heer. saya juga kebetulan voorganger. En ik ben ook een voorganger. Wow, dia bilang kita katakan nama saya.
Gauw, zei hij tegen mij. Cerita punya cerita, Verhaal na verhaal. dikatakan begini. Hij Mari zei, kita cek darah dulu. we gaan eerst het bloedonderzoek even Waktu bekijken. dia cek darah saya, saudara-saudara, Toen hij mijn bloed ging nakijken, broers dia en lihat zusters, begini sama saya, kaget dia. hij was een beetje geschrokken. Dia aja kaget apalagi saya, saudara-saudara. Hij was geschrokken, vooral ik. Terus saya bilang, kenapa dokter? Toen vroeg ik van, wat is er aan de hand, dokter? Coba satu kali lagi, dia bilang. Toen zei hij nog een keertje. Dia cek lagi. De bloeddruk heeft hij dus Wah, masih nagekeken. tinggi, saudara-saudara. Het is hoog. broers en zusters. 166. 166 is de bovendruk. Tinggi ya, saudara-saudara. Is behoorlijk droog. Hoog, ja. Ada dokter bilang begini sama saya, En toen zei de dokter zo tegen mij, jangan banyak makan garam. niet te veel zout eten. Perhatikan makanan. Je moet op je eten letten. Sport. Je moet sporten. Wow. Dokter katakan gitu kepada saya, De saudara-saudara. dokter zei dat tegen mij, broers en Dia zusters. tahunya kenapa? Hij weet dat waarom. Karena saya dicek darah saya. Mijn bloeddruk werd dus nagekeken. Darah ada di luar atau di dalam, saudara-saudara? Waar is dat bloed? Buiten of Di binnen? dalam tubuh kita, betul? Bloed zit in je lichaam. Ja. Waktu dicek, diperiksa, Toen het gecheckt werd, toen het nagekeken werd, hasilnya dapat. krijgen we dus de uitslag. Waktu dokter bilang begitu sama saya, Toen de arts dat zei tegen mij, dia bilang begini, hij zei dit. kamu ada alat untuk mengukur darah? Heb je bloeddrukmeter thuis? Ada, saya bilang. Heb ik, zei ik. Kalau begitu, Als het zo is, mulai minggu depan, vanaf volgende week saudara dari hari Senin sampai hari Jumat harus periksa bloeddruk. Dus vanaf maandag tot vrijdag moet je je bloeddruk gaan checken. Moet gaan nakijken. pagi dan malam. 's Ochtends en 's avonds. Kamu catat, saya kasih formulir. Ja, je gaat opschrijven, ik geef je een formulier. Saya lakukan itu, Dat heb saudara. ik gedaan, broers en zusters. Dia bilang kalau sudah hari Jumat, nanti hari Sabtu kirim ke saya. Ja. Zaterdag moet je het naar mij toe opsturen. Saya dikasih email adres sama dia. Ik heb een e-mailadres gekregen van hem. Hari Senin saya dapat kabar dari dokter. Maandag heb ik dus bericht gekregen van de arts. Dia bilang Hij zei, keadaan baik, gaat beter, tetapi harus hati-hati. maar je moet voorzichtig blijven. Makan mesti dijaga, Eten moet je jangan makan garam terlalu banyak, niet te veel zout eten, jangan banyak gula. niet te veel suiker. Saya lakukan, Dat saudara-saudara. heb ik allemaal gedaan, broers en Kenapa zusters. saya lakukan? Waarom doe ik dat? Ada sesuatu yang diperiksa dari dalam tubuh saya. Er is dus iets nagekeken in mijn lichaam. Berarti ada sesuatu juga yang kita mengerti, Dat is ook iets wat wij begrijpen, yang kita tahu dalam tubuh kita ini. die wij dus weten in ons lichaam. Ada amin, saudara-saudara? Dus amen, broeders en zusters. Karena firman Tuhan, Want het woord van de Heer, dia akan masuk di dalam hati saudara, die zal dus in je hart door gaan dringen. bukan di luar saudara. Niet buiten jou. Bukan tampang saudara of tampilan saudara, Niet jouw uiterlijk, tetapi firman Tuhan akan ngebor dalam hati saudara. maar het woord van de Heer die zal in je hart gaan, zal je hart doorboren. Karena Tuhan mau bahwa dalamnya yang baik, Want de Heer wil graag dat de binnenkant goed is, luarnya buitenkant mau dia mata belok, wil je een grote ogen apa dia hebben, kepala botak, wil je dus kale kop hebben. Tuhan tidak lihat, De Heer kijkt er niet naar. pandang wajahmu, Kijk naar je gezicht. tetapi Tuhan lihat dalamnya. Maar de Heer kijkt binnen. Jadi waktu dokter katakan kepada saya, Toen de arts zei tegen mij, wow, apa yang saya harus lakukan? wat moet ik gaan doen? Tahun lalu Vorig jaar, saya udah beli loban stek itu ya, untuk jalan. ik heb een loopband gekocht om te Nggak lopen pernah saya thuis. pakai, Heb saudara. ik nooit gebruikt, broers Tapi en mulai zusters. 2 minggu yang lalu, Maar 2 weken geleden saya terpikir, ben ik gaan nadenken, saya mesti lakukan. moet ik gaan doen? Memang puji Tuhan. Prijs de Heer. Walaupun waktu itu hari 2 hari yang lalu panas-panas, tetap lari saudara-saudara. Ondanks dat het zo warm was 2 dagen geleden, ben ik op die loopbaan gaan lopen. Keringet sampai dari kepala sampai ke bawah. Ik ging zweten van top tot teen. Jadi saya sama istri saya sekarang jalan terus, kita sport. Dus mijn vrouw en ik die lopen op de loopbaan. Karena saya mau menjaga tubuh saya. Ik wil dus waken over mijn lichaam. Tubuh ini adalah tempat baik Allah, Het lichaam is dus het woonplaats di van mana de Roh Kudus tinggal di hati saudara. waar de Heilige Geest in jullie wonen. Jadi saya berpikir, Dus ik dacht, rumah saya aja saya dandanin,
Mijn huis die ga ik dus onderhouden. Saya jaga, Ik waak over mijn apalagi huis. ini rumah Tuhan. Vooral het huis van de Heer. Ada amin saudara-saudara? Is er aan mee, broeders en zusters? Oh, haleluya. Ja. Nah, pagi hari ini Vanochtend saya akan membicarakan tentang jangan cari benarmu, ik sta praten over, dus je moet niet jouw gelijk gaan zoeken. carilah dahulu salahmu. Ga eerst jouw fouten Woo! zoeken. Kebanyakan kita mencari kesalahan orang lain dahulu, Meestal zoeken we eerst de fouten van de anderen, baru kita tidak pernah melihat kita sendiri. terwijl wij onszelf niet gaan inspecteren. Ada amin saudara-saudara? Is er aan mee, broeders en zusters? Lihat kiri kanan saudara. Links naar rechts kijken. Lu begitu nggak? Tanya. Ben jij zo of ben jij niet zo? Amin saudara-saudara. Amen, broeders en Haleluya. zusters. Halleluja. Firman Tuhan katakan begini saudara-saudara. Ini adalah Het woord van de Heer die zegt, satu teguran bagi kita. dit is eigenlijk een vermaning voor ons. Amin. Amen. Karena memang firman Tuhan untuk kita, Het woord van de Heer is voor untuk ons, anak-anaknya. voor zijn kinderen. Dari itu saudara-saudara, En daarom, broeders en zusters, masuk di GBI Dordrecht ini als je naar de GBI Dordrecht gaat, harus tahan tentang omongan orang. moet je dus alle, je moet je moet tegen alle verhalen kunnen, alle slechte verhalen. Ja. Saudara diomongin apa, tutup kuping. Als er over je geroddeld wordt, doe je oren dicht. Saudara mau dibilang punya laki lagi, oh perempuan lagi, tutup kuping. Als er gezegd wordt, je hebt een nieuwe vrouw of je hebt een nieuwe man, doe je oren Tanya dicht. sama Tuhan, apakah saya begitu? Vraag aan de Heer. Jangan Is het tanya zo? sama Ben orang ik lain. zo? Niet aan de andere Tanya vragen. sama orang lain ditambah-tambahin. Als je aan anderen vraagt, dan krijg je allemaal pluspunten. Dan itu masuk GBI Dordrecht, Dus als je naar de GBI harus Dordrecht tahan. komt, moet je dus eigenlijk Kenapa harus tahan? Waarom moet je dat Supaya kunnen? kita melakukan firman Tuhan. Dat wij het woord van de Heer Ada amin doen. saudara-saudara. Amin. Kalau kita nggak diomongin, Als er niet over gepraat wordt, bagaimana kita harus melakukan firman Tuhan? hoe kunnen we dan het woord gaan doen? Firman Tuhan katakan begini. Het woord zegt zo. Mengapa engkau melihat selumbar di mata saudaramu? Waarom maakt u zich druk over het splinter in het oog van uw broeder? Ya ilah, kita terlalu banyak kepo. Nieuwsgierig. Oh, wij zijn te nieuwsgierig. Terlalu banyak kepo kepada orang lain. Oh, we zijn zo nieuwsgierig naar de anderen. Benar toe. saudara-saudara? Ja, is het Ini zo? satu teguran bagi kita. Ini firman Tuhan saudara-saudara. Dit is een waarschuwing voor ons. Yang Het hidup. woord van de Heer. Die leeft. Dari 2026 tahun yang lalu Van 2026 jaar Sampai geleden sekarang. tot de dag van vandaag. sedangkan balok di dalam matamu tidak engkau ketahui. Terwijl u niet eens merkt dat in uw eigen oog een balk zit. Dikatakan lagi, hai orang munafik, En er werd weer gezegd, keluarkanlah dahulu balok dari matamu, maka engkau akan melihat dengan jelas untuk mengeluarkan selumbar itu dari mata saudaramu. huichelaar, hoe kunt u dan uw broeder gaan helpen? Zorg eerst dat die balk uit uw eigen oog weg is. Dan ziet u tenminste wat u doet, zoals u die splinter uit het oog van uw broeder haalt. Saudara-saudara yang dikasih Tuhan, Broeders en zusters, geliefde in de Heer Jezus. seringkali kita cepat melihat kepada orang lain. We zijn heel snel in kijken naar andere mensen. Balok di mata orang lain kita bisa lihat, gila. Balk in de ogen van een andere, Ada die itu kunnen wij tai zien. mata, sorry kalau katakan bilang tai mata ya saudara-saudara. Terwijl eigenlijk de viezigheid van het oog, Kita nggak bisa lihat dari jauh. kunnen we niet zien van Kecuali ver. kalau kita dari depan, saudara. Baru bisa melihat. Alleen maar kunnen we dat zien als we heel dichtbij zijn. Dahsyat nggak kita saudara-saudara? Buitengewoon. Maksudnya dahsyat keponya. Benar ya? Nah, tadi saya katakan ilustrasi dari saya sendiri. Dus ik vertelde net de illustratie van mijzelf, wat ik zelf heb meegemaakt. Dokter menegur saya, De arts heeft mij kalau dat saya gewaarschuwd. biarkan, Als ik dat zo laat, tubuh ini akan hancur. mijn lichaam gaat kapot. Di mana tubuh ini adalah tempat Tuhan. En dit lichaam is de plek waar de Yang Tuhan Heer woont, berikan kepada kita die de Heer ons geeft, supaya kita hidup zodat wij kunnen leven bersama Tuhan. met de Heer. Apakah kita mau
dengan tubuh kita ini, Willen saudara-saudara. we dat zo maar achterlaten? Willen we het zo verwaarlozen? 26 tahun yang lalu, 26 jaar geleden. namanya pil apa yang saya tidak tahu yang verboden saya masukin di tubuh saya. Zijn pillen die ik niet weet, die verboden waren, die heb ik gewoon ingeslikt. Alkohol yang namanya 55% masuk di mulut saya. Alcohol, 55% gehaald aan alcohol, die Mulut yang heb ik dulu gedronken. meminum 50% alkohol. Mijn mond heeft dus 50% alcohol gedronken. Mulut yang dulu Mijn mond van sama toen mulut yang sekarang en de mond van vandaag. sama apa enggak mulutnya? Is het hetzelfde of niet? Mulutnya sama. De mond is hetzelfde. Tapi masuknya lain sekarang, Maar saudara-saudara. wat in de mond komt, is anders. Amin. Amen. Amin, saudara-saudara. Amen. Jezus. Mulut ini nggak bisa diganti-ganti. De mond kan je niet Kalau veranderen. karikatur boleh bisa diganti-ganti. Een karikatuur, dan kan je dat Tapi veranderen. zaman sekarang bisa diganti-ganti. Je kan je mond gaan veranderen. Operasi Operatie. dibesar-besarin atau dikecil-kecilin. Nou, alleen maar je lippen, hoor, meer niet. Amin, saudara-saudara. Ada satu teguran dari dokter. Er is dus een waarschuwing van de Ini arts. serius. Dit is Bahwa serieus. ini adalah tubuh baik Allah Het lichaam van de Heer. yang harus kita pelihara. Die wij moeten gaan verzorgen. Dan begitu juga firman Tuhan ini dikatakan, mengapa engkau melihat selumbar mata di saudaramu? En het woord zegt ook, waarom kijk je dus naar de balk in de ogen van je broer? Memang kita hidup pada waktu itu sebelum kita bertobat, Maar voordat we dus bekeerd waren, kita hanya melihat orang lain. hebben wij alleen maar naar de anderen gekeken. Bahkan sampai sekarang kita bertobat masih juga ngeliat orang lain. En tot de dag van vandaag, nadat we bekeerd zijn, kijken we ook eerst naar de Tidak semua, niet iedereen. tapi masih ada. Maar er zijn er nog Betul? die dat doen. Betul kan? Ja, Kita harus jujur kepada Tuhan. wij moeten eerlijk zijn. Karena tegen Tuhan elkaar. tahu dia hidup di dalam hati saudara dan saya. Want de Heer weet, Hij leeft in jullie harten en in Jadi mij. apa yang saudara perbuat gak usah dibicarakan, Tuhan tahu. Want dat wat jullie doen, hoeven jullie niet te zeggen. Saya Want di Hij rumah weet het. saya, Ik in mijn huis, tinggal sama istri saya. ik woon met mijn vrouw. Saya ada beberapa mungkin 20-30% yang tidak tahu apa yang istri saya lakukan. Misschien 20 tot 30% weet ik niet wat mijn vrouw doet. Siapa yang tahu 100%? Wie weet van zijn partner 100% wat hij aan het doen is? Tidak ada toh? Niemand. Begitupun andersom tidak toh? En ook andersom. Benar? Ja. Tahu saudara-saudara kalau istri saya lagi nyerikat? Saya nggak tahu kadang-kadang. Weet je, ik weet niet als mijn vrouw aan het strijken is. Saya tahu, oh ya, pakaian mesti dicuci, pasti mesti disetrika. Ik weet, kleding moet gewassen worden, moet ook gestreken Tapi worden. kapannya kita tidak tahu, Maar saudara-saudara. wanneer ze dat doet, dat weten wij niet. Amin. Amen. Nah, lanjut. Verder. Kalau kalimat ini saudara-saudara sangat dalam. Jangan cari benarmu, tetapi cari dahulu salahmu. Deze uitspraak is heel diepgaand. Zoek niet eerst naar jouw gelijk, maar zoek eerst naar jouw fouten en verbeter die. Siapa yang biasanya cari kesalahan orang lain? Wie zoekt eerst de fouten van de anderen? Iedereen denk ik. Ketawa ya. Benar kan? Ja. Benar kan? Ja. Ya. Tapi nggak apa-apa saudara-saudara. Tapi kita belajar sekarang. Het geeft niks, broers en Kita zusters, maar we belajar. moeten leren. Dari itu saya katakan tadi, En daarom zeg ik ze net, saudara-saudara yang masuk di GPI Dordrecht degenen die naar de GBI Dordrecht komen, harus bertahan. die moeten dus waakzaam blijven. Saudara diomongin apapun juga, Wat er over jullie ook geroddeld wordt, mau diinjek-injek en saudara-saudara, als je ook vertrapt wordt, tenang saja tanya sama Tuhan, Tuhan apakah memang begitu saudara-saudara? blijf rustig, vraag aan de Heer, Heer, is het zo? Tuhan apakah saya mempunyai perempuan dua saudara-saudara? Heer, heb ik 2 vrouwen? Tuhan mereka mengatakan kepada saya, rodolan saya, bahwa saya mempunyai 2 istri. Mensen roddelen over mij dat ik 2 vrouwen heb, Heer. Hanya Tuhan yang tahu. Alleen de Heer Benar. weet het. Ja. Kalau enggak ngapain pusing? En waarom maak je je druk om anders? Betul. Ja. Kita koreksi diri kita sendiri. We gaan onszelf corrigeren. Tetapi carilah dahulu salahmu. Maar zoek eerst je eigen fouten. Benar. Ja. Kalau tidak ada cerita
Als er geen verhaal saudara is, tidak bisa memeriksa diri saudara. kan je jezelf dus niet gaan nadenken. Karena ada gosip, Omdat er verhalen zijn, saudara bisa memeriksa diri kan je saudara. jezelf dus ook nakijken. Benar saudara? Katakan sebentar kiri kananmu. Zeg links Tanya en diri rechts. sendiri. Eerst aan jezelf gaan kijken. Periksa diri sendiri. Ga jezelf nakijken. Amin saudara-saudara. Amin. Nah, karena saat kita sibuk membenarkan diri, Toen wij dus als we druk hebben om onszelf te kita corrigeren. benar-benar banyak, kadang-kadang kita benar-benar sibuk karena kita mau membenarkan diri kita sendiri. Soms hebben we het heel druk om onszelf te Kita lari ke verbeteren. teman kita, ceritakan untuk membenarkan diri. We gaan naar onze vrienden toe om onszelf te verbeteren. Yang satu nggak terima, dibalik lagi ke tempat yang lain. Die andere heeft het niet zo goed gezegd. Die gaan naar een ander. Zoek je ook weer iemand anders. Kurang mantap, dicari lagi tempat lain. Het is niet zeker genoeg. Ga je weer naar iemand anders. Sampai ke 20 saudara-saudara. Tot nummer 20, broeders en Dari zusters. 1 sampai 20, Van 1 tot dia 20. katakan begini, Zegt hij zo. lu jangan ngomong-ngomong sama orang lain. Je moet niet aan de anderen gaan zeggen. Benar saudara-saudara. Is het waar? Tapi broeders nggak en apa-apa, zusters? kita nih belajar saudara-saudara. Maar dat heeft helemaal niks. Wij leren, broeders Karena en zusters. sibuk membenarkan diri, Om jezelf dus recht te zetten, hati kita bisa menjadi keras. kunnen we ons hard worden. Waktu itu sebelum saya bertobat, Voordat ik dus bekeerd was, istri saya bilang begini, mijn vrouw zegt zo tegen mij: Pak, rumah belum dibayar. Pap, huis is nog niet betaald. Mam, duit belum masuk. Het geld is nog niet binnen. Sebulan. 1 maand. Kedua bulan, Pap, rumah belum dibayar. Tweede maand, pap, Mam, duit huis belum is nog masuk. niet betaald. Nggak Ya, percaya terus istri nanti- saya 2 bulan kok nggak masuk uang. Mijn vrouw die gelooft dat dit er 2 maanden Tapi geen saya geld mau is. membenarkan diri saya. Maar ik ga mezelf dus Mulai saya rechtzetten. berkeras hati. Ik was dus, maar ik Bener, had bos zelf, saya lagi pergi ke luar negeri, berarti dia belum bisa bayar saya. mijn bos is dus naar de buitenland gegaan. Dat betekent dat hij het geld nog Karena niet saya kan mau overmaken. membenarkan diri saya. Ik wil mezelf dus Akhirnya saya goed mulai maken. berbohong. Begon ik te gaan liegen. Saya mulai berbohong. Ik begon te liegen. Karena kenapa? Saya tidak mau mengoreksi diri saya sendiri. Omdat ik mezelf niet wil gaan corrigeren. Tetapi saat kita mau mengoreksi diri, Maar als wij onszelf willen hati kita corrigeren, menjadi lembut di hadapan Tuhan. ons hart wordt zacht tegenover de Heer. Amin. Saudara-saudara. Amen. Next. Volgende. Lukas 18 ayat 9 sampai 14. Siapa yang ada bawa Bible mungkin of Wie heeft er een Bijbel meegenomen? En wie wil er lezen? kita sekarang sistemnya ada telepon ya. Jadi tadi saya ngomong sama broeder itu ya. We hebben nu een systeem, we hebben een telefoon, we kunnen alles in de telefoon downloaden. Uang cash kita udah nggak ada lagi di dompet. Nou, niet waar. Cash hebben we niet meer. 80% selalu ibu-ibu. 80% hebben we geen cash meer in de portemonnee. Nah, tapi kalau telepon nggak pernah lupa. Maar telefoon vergeet je nooit. Berarti dalam telepon itu pasti ada Bible ya saudara-saudara. Dat betekent dat je in Ja. de telefoon Nggak semua Bible sih, kan tapi lezen. banyak orang yang sudah pakai apps dari Alkitab. Oke, mari kita baca. Laten we lezen. Dan kepada beberapa orang yang menganggap dirinya benar dan memandang rendah semua orang lain, Yesus mengatakan perumpamaan ini. Ada 2 orang pergi ke bait Allah untuk berdoa. Yang seorang adalah Farisi dan yang lain pemungut cukai. Ayat 9 sama 10 Ibu. Vers 9. Daarna vertelde hij een gelijkenis speciaal bedoeld voor degenen die opschepten over hun eigen goedheid en die op al de anderen neerkeken. Vers 10. 2 mannen gingen naar de tempel om te bidden. De ene was een farizeeër die erg met zichzelf was ingenomen. De andere was een tolontvanger. Ayat yang ke-11. Orang Farisi itu berdiri dan berdoa dalam hatinya begini. Ya Allah, aku mengucap syukur kepadamu karena aku tidak sama seperti semua orang lain. Bukan perampok, bukan orang lalim, bukan pezina, dan bukan juga seperti pemungut cukai ini. Vers 11. De farizeeër stond op
rechtop en zei dit gebed. Dank u God, dat ik niet zo ben als alle zondaars. En zeker niet zoals die tolontvanger daar. Ik bedrieg niemand, ik pleeg geen overspel. Ayat yang ke-12, aku berpuasa 2 kali seminggu. Aku memberikan persepuluhan dari segala penghasilanku. Ik vast 2 maal per week en ik geef u 10% van alles wat ik verdien. Ayat yang ke-13, tetapi pemungut cukai itu berdiri jauh-jauh, bahkan ia tidak berani menengadah ke langit, melainkan ia memukul diri dan berkata, ya Allah, kasihanilah aku, orang berdosa. Maar de tolontvanger stond helemaal achter in de tempel. Hij durfde niet eens omhoog te kijken, terwijl hij aan het bidden was. Hij sloeg zich van berouw en verdriet op de borst en zei, God, ik ben een zondaar. Wilt u mij in genade aannemen? Ayat 13 dikatakan begini, ya Allah, kasihanilah aku, orang berdosa ini. Dia mengaku. Dus vers 13 is, hij heeft berouw. Ayat yang ke-14, Vers 14, aku berkata kepadamu, orang ini pulang ke rumahnya sebagai orang yang dibenarkan Allah dan orang lain itu tidak. Sebab barang siapa meninggikan diri, ia akan direndahkan. Dan barang siapa merendahkan diri, ia akan ditinggikan. vers 14. Onthoud dit goed. Die tolontvanger had vergeving van God ontvangen toen hij naar huis ging. Maar die fariseer niet. Want wie erop uit is meer eer te krijgen dan hem toekomt, zal worden vernederd. Maar wie nederig is, zal eer ontvangen. Nah, ayat yang ke-14 ini, saudara-saudara, Dus deze vers 14, broers en zusters. orang yang sibuk membenarkan diri sulit mendengar suara Tuhan. Iemand die steeds bezig is om zichzelf beter te doen, die hoort niet naar wat de stem van Tetapi God orang is. yang berani mengoreksi diri, Maar degene die zichzelf durft te corrigeren, membuka hatinya die maakt zijn hart open, untuk dibentuk oleh Tuhan, dat de Heer hem kan vormen karena kerendahan hati door zijn nederigheid, membawakan pemulihan. zal er versterkt komen. Sedangkan pembenaran diri De waarheid van jezelf, hanya mengeraskan hati kita. die maakt je hart alleen maar hard. Ini hati kalau sudah keras, Als je een harde hart hebt, saudara mau bilang apapun juga tertutup ya saudara. als je koppig bent, zeg maar, dan is je hart gesloten. Tepat katanya kopeh. Saya dengar sudah tahunan ibulan di Indonesia, opa saya bilang kamu tuh kopeh. Nah, saya dengar dari opa saya Ik heb gehoord van mijn opa, dari waktu saya masih umur 6, 7, 8 tahun mungkin. toen ik 6, 7, 8 jaar oud was. Jij bent kopeh kind. Nah, Duidelijk. begitu saya dengar gitu, wih, apa nih artinya ya? Toen ik dat Wat wil je? hoorde, Dat is wat die wist ik bilangin. niet wat dat betekende. Ja. Ya tuh, keras kepala. Dus echt een hard hoofd Kalau hebben. hati sudah keras, saudara-saudara, Als je een hart hebt, dus tidak ada yang bisa masuk lagi. er is niks wat kan. Apa yang bisa masuk, saudara-saudara? Wat kan erin komen? Kepahitan. Bitterheid. Kepahitan yang ada. Bitterheid is die blijft. Kalau sudah over. pahit, saudara-saudara, Als je bitterheid hebt, broers en mau zusters, nyanyi di depan, en dan ga je vol zingen, haleluya, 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 ga je halleluja zingen, nyanyi worship sama Tuhan, ga je zingen voor de Heer, untuk mengampuni kagak bisa. om te vergeven, lukt dat. Padahal hari Minggu, tiap hari Minggu worship sama Tuhan. Terwijl je eigenlijk iedere zondag Main tegen de muziek. Heer. Je gaat muziek Saudara-saudara, broeders en zusters. dekat dengan Tuhan bukan karena kita main musik atau kita worship, Dicht bij de Heer is niet dat je hier muziek gaat spelen, tetapi of melakukan firman Tuhan, maar het doen bent van het woord. merasakan dan mengalami firman Voelen en ook doen van yang het woord. saudara dapat dari Tuhan. Dat wat jullie dus gekregen hebben van de Itu Heer. saya katakan satu kali En lagi. daarom zei ik dat nog een keertje. Saudara-saudara adik GBI Dordrecht ini beruntung. Als jullie hier zijn in de GBI Dordrecht, Nggak apa-apa diomongin. het is niks erg als er geroddeld Lebih wordt. dekat lagi sama Tuhan. Ben je dichter bij de Heer. Kalau saudara diomongin, Als er over jullie geroddeld kalau wordt, saudara datang ke orang lain, als jullie naar iemand anders gaan, ini yang ngomongin saudara, dia bicara 1 sampai 10, degene die over jou praat, die praat punt 1 tot 10. tetapi yang akan menyampaikan dari 1 sampai 20.
Terwijl diegene die dan over gaat brengen van 1 tot 20 verder gaat Dengan mulut vertellen. yang sama yang memuliakan dan membesarkan nama Tuhan. Met dezelfde mond die God gaat verheerlijken, ga je dus God Firman Tuhan opblazen. itu memang jelas, saudara-saudara. Het woord van de Heer is Dan duidelijk. seperti saya katakan, Ik zeg het. masuk di GBI Dordrecht, mesti kuat iman, mental. Als je naar de GBI Dordrecht gaat, moet je een sterke mentaal hebben. Iman datangnya dari, Pendengaran. oh kirain dari teman, dari gosip. Pendengaran dari Het woord Benar. van het dari woord. firman Tuhan. Van het woord van de Heer. Supaya kita lebih lagi standby dengan Tuhan. Zodat we dichter bij de Heer zijn. Karena dunia ini semakin hari semakin jelek, saudara. Want de aarde of de wereld wordt met de dag slechter. Untung kita masih hidup di dunia ini. Gelukkig dat we nog in de wereld Supaya kita leven. bisa melakukan firman Tuhan. Zodat we het woord, de wetten van de Heer Kalau kunnen gaan saudara doen. sudah di surga, nggak usah lagi melakukan firman. Als je al in de hemel bent, dan hoef je dit allemaal niet meer te doen. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Jadi ingat, Dus denk eraan. orang yang sibuk membenarkan diri Iemand die zichzelf dus altijd goed wil praten, sulit mendengar suara Tuhan. die heeft moeite om de stem van de Heer te horen. Tapi orang yang mengoreksi diri, Maar iemand die zichzelf wil corrigeren, yang selalu relasi dengan Tuhan, die altijd een relatie heeft dia met de akan Heer, mendengar suara Tuhan. die zal de stem van de Heer horen. Ada 3 hal yang kita harus mengetahui, Er saudara-saudara. zijn 3 punten wat Next. wij moeten weten, broers en zusters. Pertama, Punt 1. orang yang rendah hati berani melihat dirinya sendiri. Firman Tuhan dalam Mazmur 139, 23 dan 24. Een nederig mens durft eerlijk naar zichzelf te kijken. Er staat in Psalmen 139, 23 en 24. Dikatakan begini, Het lijkt als zo. selidikilah aku ya Allah, dan kenalah hatiku. Ujilah aku dan kenalah pikiran-pikiranku. Lihatlah apakah jalanku serem, dan tuntunlah aku di jalan yang kekal. Doorgrond mijn hart. Toets mij. U mag alles weten wat er in mij omgaat. Let op of ik soms de verkeerde weg opga. Leid mij op uw weg die naar uw eeuwigheid voert. Ada pertanyaan Er zijn vragen dan ada permintaan en er di zijn, dalam firman ini. Benar? er zijn vragen en nog een keertje vragen in dit woord. Berarti waktu kita bertanya sama Tuhan, Dat betekent als wij God vragen, ada relasi tuh. is er een relatie. Pada waktu kita minta sama Tuhan, Als wij iets vragen aan ada hem, relasi tidak? is er ook een relatie. Pada waktu Tuhan berikan kepada saudara, Als de Heer aan jullie iets ada geeft, hubungan tidak? is er ook een relatie. Dan inilah yang Tuhan inginkan kepada En dit is wat de anak-anaknya. Heer graag wil van ons. Dia katakan, selidikilah aku. Doorgrond mijn hart. Rensky, Mike even Rensky, even Lavoro. Kayak even aku. Saudara saya yang bisa nyanyi, ikut nyanyi ya. Degene die kan zingen, die mag meezingen. Iya. Apa? Bisa? Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi Yesus, Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku. Tak ada yang tersembunyi bagimu. Katakan satu kali lagi. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu Yesus, Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku. Tak ada yang tersembunyi bagimu.
setia. Telah kulihat kebaikan-Mu Tuhan, yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Kau dapati aku tetap setia. Saudara-saudara, Broeders en zusters, apakah saudara-saudara belum melihat kasih Tuhan, hebben jullie de liefde van de Heer nog niet? pertolongan Tuhan? Hulp van de Heer. Kalau belum saudara-saudara, Als het Mengalami jullie gezien ini, hebben, zoals nog het niet mee hebben gemaakt, tanya dengan Tuhan, vraag aan de Heer. tanya sama Tuhan. Vraag aan de Heer. Dan Tuhan lebih lagi fokus kepada saudara. En zal de Heer jullie nog Di sini meer dikatakan, focussen. apakah aku mengasihimu Tuhan Yesus? Heb ik u lief, Heer Jezus? Siapa yang mengasihi Tuhan Yesus? Wie heeft de Angkat Heer tangan Jezus saudara-saudara. lief? Angkat tangan tinggi-tinggi, jangan malu-malu. Raise your hands. Hoog je handen op. Aku mengasihi Tuhan Yesus, katakan. Ik heb de Heer lief, zeggen jullie. Kalau saudara dan saya mengasihi Tuhan Yesus, Als jullie en ik Heer Jezus lief hebben, saya percaya bahwa firman Tuhan ini dari Tuhan sendiri, karena firman itu adalah Tuhan Yesus sendiri. is dit woord van de Heer. Deze woorden die komen van de Heer. Dan firman itu ada di dalam hati saudara. En het woord is in jullie hart. Kalau kita mengasihi Yesus, Als wij Jezus lief hebben, berarti kita harus melakukan ini. moeten we dit allemaal gaan doen. Periksalah dirimu sendiri Onderzoek je hart. sebelum saudara-saudara menghakimi orang lain. Voordat jullie dus iemand gaan veroordelen. Supaya apa saudara-saudara? Waarom? Supaya kita jangan juga dihakimi. Zodat we ook niet veroordeeld worden. Amin saudara-saudara. Amin. broeders en Next. zusters. Daud tidak berkata, Tuhan, periksalah kesalahan orang lain. David zegt niet van, onderzoek de fouten van iemand anders. Siapa David? Wie is David? David adalah penyembah Tuhan Hij is de aanbidder van de Heer, yang dipakai sama Tuhan. die gebruikt wordt door de Heer. Dia katakan, selidikilah aku Tuhan, Hij zei van, onderzoek mij dan ujilah aku. en test mijn hart, Heer, Apakah aku mengasihimu Tuhan? of ik u lief Wow, itu heb. dalam sekali Dat is saudara-saudara. heel erg diep, broeders en zusters. Jangan sampai kita tertipu, oh yang penting gue masuk di gereja, gue dengar firman Tuhan, gue menyembah, gue bayar perpuluhan. We moeten niet afgeleid worden. We gaan naar de kerk toe, we gaan de Heer aanbidden, we gaan tiende geven, Kita nolong orang, we gaan mensen helpen. tetapi firman Tuhan tidak dilakukan. Maar het woord, die doen wij niet. Hampa saudara-saudara. Dan heeft het geen zin. Het is Kenapa dia niet spesial datang ke dunia ini? Yesus Kristus Tuhan. Waarom is onze Heer Jezus speciaal naar de wereld Hanya gekomen? untuk saudara dan saya. Alleen maar voor u en voor Hanya mij. untuk saudara dan saya. Alleen maar voor u en voor mij. Dulu Roh Kudus dia hinggap saudara-saudara di zaman Awal Testament. In het Oude Testament was de Heilige Geest die was op jou. Ja, die was op je hoofd. Dia cuma hinggap. Ja, die was alleen maar eventjes. Tetapi sekarang dia tinggal, saudara. Tinggal. Leeft hij in u. Dia menunggu saudara dan saya. Hij wacht op ons. Roh Kudus tidak akan melakukan firman-Nya sendiri, De Heilige Geest zal het woord niet zelf tetapi doen. kita yang harus melakukan Maar firman wij moeten het woord dan gaan doen. dibantu oleh Roh Kudus. En de Heilige Geest, hij zal ons helpen. Saya waktu itu mengalami mengenai tentang Mazmur 23 ayat 1. Ik heb meegemaakt over Psalmen 23 vers 1. Berbahagialah orang yang tidak turut di kumpulan orang-orang pencemooh. Mazmur 23 ini bagian dari Psalmen Ayat 1. 23 vers 1.
Psalm 23 ayat 1. Ada saudara? Een lied van David. De Heer zorgt voor mij. Zoals een herder voor zijn schapen zorgt. Hij geeft me alles wat ik nodig heb. Dat is Wow. Psalm Yang kedua, 23. sorry. Vers 2. Hij leidt mij, zoals een herder zijn schapen leidt, naar groen gras en fris water. Bij de Heer ben ik veilig. Hij geeft mij nieuwe kracht, zo goed is Hij. Dat is 2 en Mazmur 3. 1, sorry. Ayat 1 ya, sorry. Mazmur 1 ayat 1, sorry. Psalm 1. Ini sebetulnya Mazmur 23 ayat 1 sampai 6 sudah 4-6 minggu yang lalu saya dapat. Eigenlijk in Psalm 23 vers 1 tot 6 heb ik een paar 2 weken Saya geleden belum bisa gekregen. memberikan di tempat ini, Maar ik kan dat nog niet met jullie gaan tetapi delen. sekali waktu pasti saya bawakan di tempat sini. Maar op een dag zal het. Mazmur 1 Psalm 1 vers 1. Psalm 1 vers 1. Gelukkig is iemand die niet luistert naar slechte mensen. Ja. Gelukkig is de mens die in de wandeling niet luistert naar de raad van slechte mensen. Die niet blijft stilstaan op de weg van de zondaars en vermijdt te zitten bij hen die met God spotten. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Saudara, waktu aku dapat kayak gini, saudara-saudara, firman ini, Broeders en zusters, toen ik dit kreeg, wow, wauw, ini rasanya teriris-iris di sini. het lijkt alsof ik helemaal in stukken gesneden werd. Karena saya memang pada waktu itu, dulu saudara-saudara, Maar vroeger, di sini saudara-saudara, saya berjalan dengan orang-orang fasik ik liep met die mensen, dan die orang-orang slechte yang mensen. berdosa. En mensen die allemaal Dan zondags orang-orang yang waren. hanya pilihannya ik, de rest mag stikken. En die allemaal egoïstisch zijn. Wah, waktu saya dapat ini mulai sakit sekali waktu saya diiris, saudara, karena saya mesti melakukan ini. Toen ik dit kreeg, deed het heel veel zeer omdat ik dit ook wil gaan doen. Bukan dulu aja, sampai sekarang juga saya masih apa namanya, terus berbincang-bincang kepada Tuhan. Niet alleen maar vroeger, maar tot de dag van vandaag praat ik ook met de Heer hoe ik dat moet gaan oplossen. Masih tetap saya berhubungan takut karena ini, saudara-saudara. Ik heb dus altijd nog contact met de Heer. Tetapi yang perlu dikatakan di bawahnya, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Ja. En vermijd te zitten bij hen die met Ayat yang God kedua, spotten. Sarah. Vers 2. Tetapi yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Integendeel, het is voor hem een vreugde te doen wat de Heer van hem vraagt. Mulai saya baca dan merenungkan, merenungkan. Ik ging lezen en ik ging erover nadenken. Ikut konferensi hier, konferensi daar. Conferentie hier volgen, conferentie daar volgen. Bawa buku, saudara-saudara, tanya istri saya. We hebben een boek meegenomen, Sarah voor allemaal juga en tahu. vrouw. En Sarah Kita weet selalu het. mesti membawa buku setiap khotbah, kita harus tulis, saudara-saudara. Bij ieder preek moeten we dus aantekeningen maken. Karena apa? Waarom? Waktu saudara baca, saudara tulis, saudara baca, itu masuk di dalam hati Maar saudara. als je gaat lezen, je schrijft en je gaat weer lezen, dat onthoud je dat. Sampai harus begitu, saudara-saudara. Kita Zo diajari. erg was het dat wij het geleerd Yang hebben. ketiga, saudara-saudara, lihat. Punt 3. Ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air, yang menghasilkan buahnya pada musimnya, dan yang tidak layu daunnya, apa saja yang diperbuatnya berhasil. Hij lijkt op een boom die staat aan de oever van een beek. Ini, Dit is het. ini juga Wanneer firman het Tuhan yang saya jaargetijde, baca, ini yang saya mau. dit is het wat ik wil. Tapi sebelum masuk ke 3, ada 1, ada 2 yang harus kita lalui. Maar voordat we dus 3 kunnen gaan doen, is er nog punt 1 en punt 2 die wij dus moeten passeren. Percaya kepada Tuhan, Geloof in de Heer. harus mengalami firman. Moet je dus het woord ook gaan Kalau nemen. cuma baca toh, En
Als je alleen maar hanya leest menghafalkan, en gaat onthouden, jangan pikir saudara dekat sama Tuhan. moet je niet denken dat je dicht bij de Heer bent. Kita harus mengalami firman Tuhan. Wij moeten het ook gaan ervaren. Mari kita balik. Laten we teruggaan. Ini hati yang dewasa. Orang yang rohani bukan orang yang selalu bisa menegur orang lain, tetapi orang yang bersedia ditegur Tuhan. Kadang masalah terbesar bukan orang di sekitar kita, tetapi ego kita, gengsi kita, perkataan kita, sikap kita, dan hati kita yang belum diserahkan penuh kepada Tuhan. Een geestelijk volwassen mens is niet iemand die altijd anderen terecht kan wijzen, maar iemand die bereid is zich door de Heer te laten corrigeren. Soms is het grootste probleem niet de mensen om ons heen, maar ons eigen ego, onze trots, onze woorden, onze houding en een hart dat nog niet volledig aan de Heer is overgegeven. Ini ada, kita rasakan nggak? Voelen we dit? Masalah terbesar bukan orang di sekitar kita, Het grootste probleem is niet de mensen om ons heen, tetapi ego kita. maar onze eigen ego. Nah, gengsi kita, Onze grootste Trots. ego. Trots. gengsi, wow. Ada lagi perkataan kita. Er is nog meer, onze woorden. 2 minggu lalu kita bicara tentang jaga mulut ya saudara-saudara. 2 weken geleden hebben we gepraat over waak over je mond. Sikap kita saudara-saudara. Onze houding. Dari itu yang saya bilang, En daarom zeg ik het ook. kita melayani di sini. Wij dienen. Hati-hati di luar. Moeten we dus voorzichtig zijn. Pada waktu kita keluarin di internet saudara-saudara, Als we op internet gaan zetten, broers en zussen. Facebook atau jalan yang lain-lain, Ja, Facebook of hati-hati. Wees voorzichtig. Amin. Amen. Dan hati kita yang belum diserahkan penuh kepada Tuhan. En onze hart die nog niet volledig aan de Heer is overgegeven. Waktu saya gengsi saudara-saudara Toen is trots was voor de sama zuster istri saya, met mijn vrouw. karena saya bilang saya adalah kepala rumah tangga Omdat ik zeg dat ik het hoofd van yang het, mencari uang, dus het hoofd van het gezin ben die het geld gaat yang zoeken, membayar rumah, die huis gaat betalen. yang membayar semua baju, celana, sepatu, sampai celana dalam saya yang bayar. En alles gaat betalen, kleding. Mulai hoogmoedig kepada istri saya. Begon ik hoogmoedig op te stellen Mulai tegenover mijn gengsi. vrouw. Ik was trots. Kalau istri saya ngomong, Als mijn vrouw iets saya zegt, nggak mau dengar, wil ik niet padahal saya luisteren. udah salah. Terwijl ik eigenlijk fout ben. Tapi karena gengsi saya Maar door mijn trots, tahan. ik doe dat verder. Karena saya pikir, wow, ik ben de hoofd Van het gezin. van het gezin. Waktu belum bertobat, Dat was toen ik nog niet bekeerd was. tapi sekarang sudah bertobat, masih sedikit-sedikit saudara-saudara. Maar nu ben ik bekeerd, dus blijft nog Tuh een istri klein, saya ada. blijft nog een heel klein beetje over. Dat is mijn vrouw. Kan kita mesti jujur. Wij moeten toch eerlijk blijven. Ja. Masih ada sedikit-sedikit. Er is nog een klein beetje over. Dari situ kan musuh kita tuh bukan sekeliling kita, kita sendiri Daarom, saudara-saudara. onze grootste vijand is niet om ons heen, maar onszelf. Ego kita Onze saudara-saudara. eigen Kenapa mau meresapi ik ben de hoofd van het gezin? Ja. Ik voel zo, weet je wel, merasakan. Ja. Karena gua nih begini. Door mij is dat zo goed gegaan. Jadi hati keras saudara-saudara, nggak mau dibicarakan. Ja, dus met een hart. Nah, Hooghartig waktu saya hart. bertobat Toen ik bekeerd ben, dan hati kita yang belum diserahkan penuh kepada Tuhan, en dat had hij nog niet helemaal volledig setiap aan. masalah pasti ada yang embel-embelnya. Ieder probleem heeft allemaal zijn staartjes. Saya ingat Ik suatu weet, pendeta bilang begini, een voorganger die zei dit. kamu harus adakan mesbah keluarga. Je moet dus een altaar voor het gezin gaan maken. Karena saya mengasihi Tuhan, Omdat ik de Heer lief heb, mencari kemana-mana
Ada konferensi hier, konferensi daar, saya ikut terus. Conferentie hier, conferentie daar ben ik altijd aanwezig. Akhirnya Ik saya vind het datang kepada super. istri saya, Toen ben ik naar mijn vrouw, anak saya, naar mijn kinderen, Randy sama Sherry. Randy en Sherry. Saya berempat Met z'n vieren. mengeluarkan isi hati saya. Ik heb mijn hart dus uitgestort. Saya cerita semua kesalahan-kesalahan saya. Ik heb dus verteld wat mijn fouten Saya waren. minta maaf kepada istri saya, kepada Randy, kepada Sherry. Ik heb dus excuses aangeboden naar mijn vrouw en naar mijn kinderen. Setahu saya itu 25 tahun yang lalu. Volgens mij was het 25 jaar geleden Dan waktu saya adakan itu, saudara-saudara, toen ik dat deed, broeders en zusters. ini hati kita harus semua penuh diberikan kepada Tuhan. Jouw hart moet volledig aan de Heer overgegeven worden. Mengaku kepada istri, anak-anak bahwa kesalahan bukan karena keadaan tetapi karena ego yang ada di dalam saya. Al die problemen wat er is, dus eigenlijk aan je vrouw en aan je kinderen uiten dat probleem dus alleen maar door mijn ego komt. Saya meresapi karena apa, saudara-saudara? Ik voel dat als, Karena saya mau mengasihi Tuhan, saya lakukan yang saya harus omdat ik de lakukan. Heer lief wil hebben, heb ik dat gedaan. Bukan saya mau bicarakan tentang aku tidak, tapi karena kita mengikuti firman Tuhan. Ik wil niet praten over mezelf, maar omdat wij de Heer willen gaan volgen. Dan Tuhan Willen membimbing. trouw zijn. De Heer zal ons Sampai leiden. sekarang, Tot de dag van walaupun vandaag. kami dibicarakan atau diinjak-injak sama orang, nggak Ondanks jadi dat er over soal. ons geroddeld wordt, of wij worden dus helemaal Asal jangan neergekeken. diinjak-injak sama Tuhan Yesus. Voornamelijk is dat wij door de Heer dus niet vertrapt. Tuhan juga nggak pernah injak-injak kita ya. De Dan Heer tidak zal ons akan niet dia vertrappen. injak-injak kita. Ini ibaratnya saja, Hij saudara. zal het niet gaan doen. Ada amin, saudara-saudara? Amen, broers en zusters. Saya merasakan, saudara-saudara. Ik voel dat, broers en zusters. Sama kayak sekarang, saya lagi merasakan dengan panas, hawa panas. Ik voel nu ook de hitte. Saudara-saudara, coba rasakan panas itu, saudara. Voel die hitte, broers en Ini zusters. saya keringetan, saudara. Tapi saya tidak merasakan panas. Memang panas saya rasa. Tapi saya mau merasakan. Ik ben aan het zweten, maar ik voel dat niet. Begitu juga dengan firman Tuhan. Waktu kita rasakan, saudara-saudara. Het is ook zo met het woord. Als wij het woord Dan itu akan proberen terjadi. te vullen. Apa yang saudara rasakan kalau panas? Wat voelen jullie als het warm is? Marah. Boos worden? Pas yang keluar dari dalam, saudara-saudara. Alles wat uit de binnenkant komt, broers en Keringat, benar nggak? is zweet. Coba, ini sekarang saya keringatan, saya tahu. Tapi Ik saya ben sedang nu aan het merasakan. zweten, ik weet het. Maar Begitu juga firman Tuhan pada waktu kita merasakan, saudara, ada yang keluar dari tubuh saudara. dat is ook met het woord. Als je het woord gaat volgen, dan voel je ook de warmte en dan komt er iets uit je lichaam. Amin, saudara. Amen, broeders en zusters. Mari kita next, karena sudah terlalu panas. We gaan verder. Bang, Ibu Lan, tolong beli AC dulu ya. Maaf saudara-saudara, kita tidak ada AC karena memang tidak diizinkan di sini ya. Diizinkan? Denk het wel. Ada yang merasa tidak apa namanya comfortable. Tapi memanglah di sini kita bahwa Tuhan selalu memberikan kita firman De Heer die geeft ons altijd het woord untuk membangun, bukan untuk menjatuhkan kita. om ons op te bouwen, Karena Tuhan mengasihi kita. Amin. te laten bouwen. Yang Omdat kedua. de Heer ons lief heeft. Punt 2. Merasa paling benar. Denken dat je altijd gelijk hebt. Membuat kita sulit bertobat. Benar nggak? Maakt het moeilijk om je te bekeren. Yang kedua, saat seorang selalu merasa benar, Wanneer iemand altijd denkt dat hij gelijk heeft, ia sulit minta maaf, is het moeilijk om excuses aan te bieden. sulit dinasehati, Moeilijk ook om dus advies te geven. mudah menyalahkan orang lain, Geeft hij gemakkelijk anderen de schuld, ja. dan akhirnya jauh dari pertumbuhan rohani. En
En raakt hij uiteindelijk steeds verder verwijderd van het Dan itu yang saya geest. bilang. En daarom zeg ik dat. Ini nggak main-main saudara-saudara. Dit is serieus. Tiap minggu kita nyanyi, kita dengar firman Tuhan. Iedere week gaan we zingen, gaan we het woord luisteren. Tetapi kalau kita tetap mau, Maar als wij willen, tidak mau dikoreksi, als we niet gecorrigeerd willen tetapi worden, hanya mau koreksi orang lain, alleen maar anderen, als we koppig blijven en niet akhirnya alleen- jauh dari pertumbuhan rohani. en andere mensen alleen maar willen corrigeren, dan is de groei van de Heer ver weg. Ikut sama Tuhan bukan instan, Als je met de Heer mee wilt, is dat niet instant, tetapi kita harus mengalami tentang maar wij moeten het meemaken. apa yang terjadi. Dat wat er gebeurd is daar. Tuhan 3 tahun selama dia 3 tahun melayani, 3,5 tahun melayani, De Heer toen hij 3,5 jaar heeft gediend, begitu banyak kejadian-kejadian yang tidak enak, zijn er zoveel vervelende dingen gebeurd. diludahi, Hij werd gespuugd, tidak diakui, hij werd dus niet erkend, dia tidak dianggap. hij werd dus opzij gelegd. Kalau ikut Tuhan berarti kita mesti mengalami ini juga ya. Als we de Heer willen gaan volgen, Kalau betekent cuma dat wij dit ook mengalami moeten berkatnya aja saudara-saudara, haleluya. niet alleen maar zijn zegeningen willen meemaken, maar dit moet je Oké, ook allemaal next. meemaken. Amsal 28 ayat 13. Siapa menyembunyikan pelanggarannya tidak akan beruntung, tetapi siapa mengakuinya dan meninggalkannya akan disayangi. Spreuken 28, vers 13. Wie niet voor zijn zonden uitkomt, kent geen voorspoed, maar wie ze beleidt en zijn leven betert, kan rekenen op liefde en genade. Saudara akan disayangi oleh Tuhan. Jullie zullen dus door de Heer Amen. gediend worden. Amen. Next. Volgende. Tuhan tidak mencari orang yang sempurna. De Heer zoekt geen perfecte mensen. Tuhan mencari orang yang jujur, De Heer zoekt eerlijke mensen. jujur mengakui. Eerlijk genoeg om te Bisa zeggen, datang kepada Tuhan, aku masih punya emosi Tuhan. Heer, ik worstel nog met mijn Tuhan, aku emoties. masih suka melukai Tuhan. Heer, ik kwets nog steeds. Tuhan, aku anderen. masih sombong Tuhan. Heer, ik ben nog steeds trots. Tuhan, ubahkan aku. Heer, verander mij. Saat kita mengakui kesalahan, Als wij dus onze fouten erkennen, disitulah pemulihan diri terjadi. begint het herstel. Amin. Amen. Jadi kita harus jujur kepada Tuhan. Dus wij moeten eerlijk blijven. Satu tegen kali de lagi. Heer. Nog een keer. Tuhan yang tinggal di hati kita, De Heer die in ons Dia hart tahu woont. semua. Hij weet alles. Dan itu jangan ngibul sama Tuhan. Amin. Je moet niet Next. liegen tegenover de Heer. Kita cepat. Gaan sneller. Yang ketiga, perbaikan diri membuka jalan damai dan pemulihan. Zelfverbetering opent de weg naar vrede en herstel. Kalau saya tetap dengan emosi saya, Als ik in een emotie blijf, dengan egois saya, en egoïsme ook, saya tidak akan damai dengan istri saya. zal ik geen vrede hebben met mijn vrouw. Ada amin saudara-saudara? Is er amen, broeders en Nah, zusters? kalau kita mau memperbaiki diri, Als wij dus bereid zijn om zelf te verbeteren, maka dan hubungan dipulihkan, relaties worden hersteld. hati menjadi tenang, Komt er rust in ons hart. keluarga diberkati. Wordt het gezin gezegend. Siapa yang mau keluarganya diberkati? Ikutlah Tuhan Yesus. Ga met de Heer mee. Ikutlah dengan kepahitannya juga saudara-saudara. Komplit. Ja, Amin. amen. Pelayanan jadi murni. Wordt onze bediening gezuiverd. Waktu kita ada firman Tuhan katakan begini, aku menyembah dengan roh dan kebenaran. Er is een woord die zegt van, ik aanbid hem met geest en waarheid. Amin. Amen. Jadi pelayanan kita juga murni saudara-saudara. Dus onze bediening is ook zuiver, broeders en zusters. Akhirnya apa? Uiteindelijk is het Nama Tuhan Yesus yang dimuliakan. de naam van de Halleluja. Heer die wordt verheerlijkt. Next. Yakobus 1:22 berkata, tetapi hendaklah kamu menjadi pelaku firman dan bukan hanya pendengar saja. Maar wees daders van dit woord en niet alleen hoorders. Dit betekent, wees niet alleen iemand die Gods woord kent, maar breng het ook in praktijk. Ja.
Als God je op je fouten wijst, word dan niet boos. Wijs het niet af. Zoek geen excuses. Maar kom tot God en zeg: Heer, voorbij. Heer, maak mijn hart zacht. Heer, verander mijn leven. Saudara-saudara, artinya Betekenis, jangan hanya tahu firman, tetapi lakukan. niet alleen maar weten over het woord, maar ook doen. Kalau Tuhan tunjukkan kesalahan kita, Als de Heer onze fouten aanwijst, jangan marah, niet boos worden, jangan menolak, niet jangan afwijzen, cari alasan, niet iets anders tetapi dan datanglah kepada Tuhan dan berkata, maar kom naar de Heer toe en Tuhan zeg: bentuk aku, Heer, vorm mij, Tuhan lembutkan hatiku, maak mijn Tuhan hart zacht, perbaiki hatiku, Tuhan, hidupku. herstel mijn leven en mijn hart. Yes, Lord Jesus. Change my heart, oh Lord. May I be like you. Change my heart, oh Lord. May I be like you. Nogmaals. Change my heart, oh God. Make it effectual. Change my heart, oh Lord. May I be like you, Lord. You are the potter. You are the potter. I am the clay. Yes, Lord. You will make me. There is none. Oh, change my heart, change my heart,
menghabiskan hidup kita Dat we onze leven gaan untuk membuktikan bahwa kita benar. om te laten zien dat we het gelijk hebben. Tidak ada satu orang yang benar. Er is niemand die gelijk heeft. Hanya Tuhan Yesus Kristus. Alleen onze Heer Jezus Christus. Mari kita berdoa saudara-saudara. Laten we samen gaan bidden, broeders en zusters. Tuhan Yesus, Heer Jezus, kami datang dengan hati yang haus akan Engkau. wij komen met een hart vol verlangen. Ampuni kami kalau selama ini kami terlalu sibuk melihat kesalahan orang lain. Vergeef ons als we tot nu toe alleen maar de fouten van de anderen hebben gezocht. Tetapi kami lupa memeriksa hati kami sendiri. Maar we zijn vergeten om onze eigen hart te inspecteren. Ampuni kesombongan kami. Vergeef ons van onze trots. Ampuni keegoisan kami. Vergeef onze egoïsme. Bahkan perkataan kami yang menyakiti orang lain, Tuhan. Zelfs onze woorden die andere mensen kwetsen. Dan sikap kami yang tidak berkenan kepadamu. En onze houding die onfatsoenlijk is voor u. Hari ini kami mau datang Vandaag komen we dengan rendah hati. met een hele nederige hart. Selidiki hati kami ya Tuhan. Onderzoek onze harten, Heer. Bersihkan yang tidak benar. Maak het ruimte tot wat niet goed is. Lembutkan yang keras. Verzacht onze harten. Pulihkan yang terluka. Herstel daar waar het dus. Dan ubahkan hidup kami En verander ons leven menjadi serupa dengan kehendak-Mu. naar een leven dat wat u graag wilt. Kami mau menyembah Kau dengan hati yang murni. Wij willen u dus aanbidden met Di een dalam nama zuiver Tuhan hart. Yesus Kristus. In de naam van de Heer Jezus Kami berdoa mengucap syukur. hebben we gebeden en gedaan. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Semua diberkati oleh firman Tuhan. Ben ik gezegend met het woord? Saya juga ingat satu hal, Ik denk ook aan iets. kalau kita menunjuk orang lain, Als wij dus iemand aanwijzen, satu jari cuma buat orang yang kita tunjuk, één vinger is alleen maar voor degene die wij dus. tapi sisa jari-jari ini semua mengarah ke kita. Maar de andere vingers die gaan naar onszelf. Jadi Toewijzen. pelajaran ini selalu saya ingat kalau kita lebih baik lihat ke diri kita dulu lebih banyak daripada orang yang kita tunjuk. Kijk eerst liever naar jezelf als dat naar de persoon die je dus wil aanwijzen. Is firman yang sangat bagus ya, Dat is Bapak. een heel mooi woord. Semoga kita semua bisa saling belajar. Dat we elkaar zeg maar van elkaar kunnen gaan leren. Umur bukanlah standar kedewasaan, tapi karakter. Leeftijd zegt niks over jouw volwassenheid, maar karakter is Mungkin belangrijk. kita merasa saya lebih tua, Misschien denk je, ik saya ben lebih ouder, benar, ik ben wijzer, tapi Tuhan nggak bilang kayak gitu. maar de Heer Justru zegt anak dat niet. muda sekalipun dia bisa lebih dewasa daripada orang yang sudah tua. Iemand die jonger is, die kan wijzer zijn dan jezelf die ouder is. Semoga kita semua bisa sama-sama dewasa, bukan hanya umur, tetapi juga Hopelijk kunnen we secara met rohani. elkaar allemaal volwassen worden, geestelijk. Yes. Met Mari elkaar. saudara-saudara, kita arahkan tangan kita untuk Om Broeders Teddy. en zusters, laten we onze handen naar onze voorganger richten. Yes, terima kasih Tuhan Dank u wel, Heer, untuk Om Teddy, Tuhan, voor Teddy, untuk setiap firman yang sudah diberikan di tempat ini, Tuhan. voor het woord die hier gezaaid is, Heer. Biarlah Tuhan, Dat Heer, apa yang menjadi visi misimu, Tuhan. alle visies en missie van u, Heer. Kau tahu Tuhan hati Om Teddy, Tuhan. U weet zijn hart. Kau tahu Tuhan, dia sangat ingin melayani Engkau, Tuhan. U weet dat hij u graag wil gaan dienen. Kami percaya Tuhan Kau melindungi Om Teddy dan Tante Nana juga, Tuhan. Wij geloven dat u voor hem gaat zorgen en ook tante Nana. Kami percaya Tuhan Kau melindungi juga seisi rumahnya, En ook het keluarganya, hele Tuhan. huis, het hele gezin, Anak-anaknya, cucu-cucunya juga, Tuhan. kinderen, kleinkinderen. Engkau lindungi keluarga mereka, Tuhan. En u waakt over hen. Biar segala roh jahat yang ingin mencoba menghancurkan pelayanannya, Tuhan. En alle boze geesten die Kami percaya Tuhan Kau lebih kuat, Tuhan. Yes, terus berkati Om Teddy dengan pelayanannya, Tuhan. Zegen hem in zijn bediening, Heer. Biar dia boleh lebih banyak lagi, Tuhan, menjangkau orang-orang yang mungkin belum kenal dengan Kau, Tuhan. Dat er dus verder mensen zullen gaan komen die u Kami nog niet percaya kennen. Tuhan Kau yang akan menjaga kesehatannya, Tuhan, juga Wij istrinya. weten dat u voor zijn Juga gezondheid seisi zal waken, ook voor keluarganya, zijn vrouw Tuhan. en voor het hele gezin. Terima kasih Tuhan Kau tutup bungkus Dank Om u wel, Teddy, Heer. Tuhan.
Omringen met de heilige bloed. Kami juga yang sama-sama berdoa untuk persembahan dan perpuluhan. Wij bidden ook voor de offer en voor de tiende. Terima kasih Tuhan, kami Dank u wel, boleh Heer. memberi sedikit Tuhan Dat wij dus een klein beetje mogen gaan kembali kepada geven, kunnen Engkau gaan Tuhan. geven voor u. Biarlah Tuhan apa yang kami beri boleh menjadi sesuatu yang berharga Tuhan, juga untuk gereja ini Tuhan. Dat wat we dus geven, dat kleine Berkati setiap beetje. tangan-tangan yang sudah memberi Tuhan. Zeker alle handen die geven. Biar kami boleh sama-sama belajar untuk memberi Tuhan sedikit apa yang kami punya Tuhan. Dat we met z'n allen kunnen gaan leren ook een klein beetje te kunnen geven aan de kerk. Dan terima kasih untuk setiap berkat yang telah Engkau berikan kepada setiap kami Tuhan. Dank u wel voor alle zegeningen die u ons gegeven heeft. Biarlah semua boleh kembali hanya untuk kemuliaan Engkau Tuhan. Ik heb alles terugkomen alleen maar voor uw heerlijkheid. Kami sudah berdoa mengucap syukur. We hebben Amin. gebeden en gedaan. Amen. Yes. Kita akan memasuki ke pengumuman. We gaan naar de mededeling toe. Ibadah minggu depan sama seperti biasa jam 10. Dienst volgende week zondag hetzelfde net als vandaag om Ya, 10 uur. boleh ajak saudara-saudara, teman. Jullie mogen vrienden meenemen. Kita akan isi bangku-bangku yang kosong. We zullen dus lege stoelen gaan Kita vullen. akan menjangkau banyak orang yang We zullen dus vele ingin datang mensen kepada Tuhan. Amin. die honger zijn naar de Heer kunnen Hari laten ini komen. juga ada doopdienst Vandaag is er ook doopdienst. jam 1 di zwembad The Loghorst Sportland 1 di Sliedrecht. We gaan naar de Loghorst Sportland 1, op die sport, ja. ya, di Sliedrecht. In Sliedrecht. Mungkin kalau ada yang mau ikut boleh ikut. Iedereen die mee wil, die mag mee gaan. Dan untuk yang sudah berulang tahun, ada Kak Sarah dan Eci mungkin boleh maju ke depan. Voor degene die jarig is geweest, Mungkin Om Teddy mau berdoa dan tutup ibadah. Sarah en Itchy. Ja. Sarah dan Eci. Mari kita arahkan tangan kita ke Laten we mereka. onze handen naar hen toe richten. Bapa Surgawi, di Vader, dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami datang kepadamu Tuhan. we komen naar u toe, Heer. Kau melihat kedua anakmu, U ziet uw twee kinderen, Sarah dan Eci Tuhan, Sarah en yang Itchy, telah kau berikan tahun yang baru ini ya die u Bapa. een nieuwe jaartje heeft gegeven, Heer. Biarlah tahun yang baru ini Tuhan, Dat het nieuwe jaar, dia Heer, lebih lagi menikmati damai sejahtera sukacita daripadamu Tuhan. dat u meer mag genieten van uw vrede en van uw Bahkan blijdschap. berkat-berkatmu ya Bapa, Zelfs al uw yang telah kau zegen, sediakan kepada kedua die anakmu klaar ini, is staan voor uw twee Sarah dan kinderen, Eci Tuhan. voor Sarah en voor Itchy, Heer. Tuhan yang membimbing, De Heer Tuhan die yang gaat memberkati, leiden, de Heer die gaat bahkan zegenen, Tuhan yang menyelamatkan. de Heer die ook gaat Dan redden. apa yang kau perbuat En dat di wat dalam u doet pekerjaanmu, op je di werk dalam apa saja, en waar het ook Tuhan mag akan zijn. memberhasilkan. De Heer zal Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Tuhan, juga kami mau berdoa untuk We willen ook bidden voor doopdienst Tuhan, onze doopdienst, untuk broeder kami Erwin dan suster Maria Bapak, voor broeder Erwin en zuster Maria. yang hari ini dia akan dibaptis. Ze zullen vandaag gedoopt worden. Tuhan, kami minta bimbingan daripadamu, We vragen uw leiding, pimpin Heer, dalam perjalanan kami dari tempat ini ke Sliedrecht Tuhan, op de weg van hier naartoe di mana naar kami akan Sliedrecht, mendoop kedua anakmu ini ya Bapak. waar wij dus uw twee kinderen zullen gaan Dan kami dopen. percaya En wij bahwa geloven Engkau sudah menyiapkan semuanya dat u untuk alles kami heeft Tuhan, klaargelegd voor ons. dalam kekayaan dan kemuliaan De Yesus heerlijkheid Kristus van de Tuhan. Heer Jezus Christus. Dan juga kami berdoa untuk Martin We bidden ook voor onze Martin dengan keadaan yang lemah. en zijn zwakheid. Tuhan, kami tahu bahwa tangan-Mu Wij weten, Heer, sudah uw hand memimpin Martin Tuhan heeft Martin dus altijd dalam geleid pemimpinan kesembuhan. naar de leiding dat hij gezond gaat worden. Bahkan juga untuk Jill, En ook voor onze zusters en di mana zussen. Engkau telah kirim dia kembali ke rumahnya Tuhan, Zij mocht al naar di huis. mana Engkau telah memberikan tenaga lagi kepada Jill Tuhan. U heeft aan Jill ook alweer kracht Berkati gegeven. mereka Bapa, Zegen hun, seperti Heer. Engkau memberkati kami. Net als u Terima ons kasih Tuhan gezegend. Yesus Dank u wel, Kristus. Heer Jezus. Saya undang saudara-saudara berdiri, kita akhiri Ik nodig kebaktian u ini. uit om allemaal om op te staan.
In you I find my peace. In you I bend my knees. You are Lord of heaven, you shall reign on the earth. I humbly bow before your majesty. Sing forevermore. I'm captivated by your love in me. In you I find my peace. In you I bend my knee. You are Lord from heaven, you shall reign on the earth. I humbly bow before your majesty. Sing forevermore. I'm captivated by your love in me. One more time, sing. Oh, in you I find my sing forevermore. I'm captivated by your love in me. I'm captivated by your love in me. I'm captivated by your love in me. Vader in de hemel, Kami juga mau mendoakan teman-teman kami wij willen ook bidden voor onze vrienden yang sudah lama tidak datang ke tempat ini, die Tuhan. lang niet zijn gekomen hier. Kami tidak tahu Wij weten niet apa yang terjadi, wat er is gebeurd. karena kami tidak bisa mengontrol semuanya, ya Want Pak. wij kunnen niet alles controleren. Hanya Engkau yang ada di dalam kontrol, Tuhan. Maar u kan alles Engkau yang controleren. mengontrol mereka, Pak. U controleert. Itu kami mendoakan untuk mereka. En daarom bidden we voor Jamah u. setiap hati mereka, Tuhan. Raak hun hart Mungkin aan. mereka ada kepahitan, Misschien hebben ze mungkin bitterheid. mereka lemah, Misschien waren ze mereka zo. letih, Misschien zijn ze moe. mereka lesu. Misschien zijn ze moe. Biarlah mereka datang kepadamu, Tuhan. Dat ze dus naar u toe Karena komen. firman-Mu mengatakan, Maar uw woord zegt, mereka yang lemah, letih, degene die lesu, datanglah moe kepadaku zijn, dan die belajarlah opmaken. kepadamu. Dan kami doakan di dalam nama Tuhan Yesus Wij bidden Kristus. voor hun in de naam van Juga de kami Heer tidak Jezus lupa untuk Christus. mendoakan teman-teman kami yang masih ada dalam vakansi, Tuhan. En ook voor onze vrienden die in vakantie Seperti op Broeder vakantie zijn. Fons. Net als broeder Fons. Hari Kamis, hari Rabu lalu kami dapat kabar bahwa Broeder Fons sakit, Tuhan. Vorige week woensdag hebben we een bericht gekregen dat hij ziek is. Dia ada di rumah sakit. Hij lag in het ziekenhuis. Tuhan, kami doakan di dalam nama-Mu, Wij Tuhan. bidden voor hem. Hanya Engkau yang dapat menyembuhkan. Alleen u
kan Hanya hem Engkau yang dapat beschermen. memberikan kekuatan. Alleen u kan hem kracht Hanya Engkau yang geven. dapat memberikan kesehatan, Bapa. U kan hem dus gezondheid Kami geven. serahkan semuanya ini kepadamu, Wij leggen Tuhan. alles in uw handen. Di dalam nama Tuhan In Yesus de naam van de Kristus. Heer Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Begitu juga dengan Bruder Heng dan Ratna. Ratna, Tuhan. Ook voor broeder Henk Dalam en zuster Ratna. perjalanannya kembali ke Belanda, Op de Tuhan. weg naar huis terug naar Pimpin dia, Nederland. Bapa. Leid hem niet Jauhkan daripada yang jahat. tot alle heersers allemaal Jauhkan dari mara bahaya. dat ze dus allemaal Biarlah dia sampai di Belanda in Nederland dengan tidak kekurangan apapun. zonder Bahkan mereka akan membawakan kesaksian mereka, zullen dus Tuhan. getuigenis Bagaimana dahsyatnya Engkau, Tuhan. hoe groot je bent. Pada waktu namamu ditinggikan dan Als je naam muliakan. verhoogd wordt en verheerlijk wordt. Terima kasih, Tuhan. Dank u wel. Kami mau pulang, Bapa. Wij wensen naar Kami minta huis. berkat daripadamu, Tuhan We Yesus. vragen u Mari kita zegen. angkat kedua tangan kita. Laten we onze beide handen Karena opleggen. begitu besar kasih Bapa Zo groot is de dan liefde voor kasih onze Yesus Vader. Kristus De Tuhan liefde voor onze Heer bersama Jezus. persekutuan Roh Kudus yang manis De Heilige telah Geest. menyertai saudara dan saya. Is met u en met u. Pulanglah dengan damai sejahtera Yesus Kristus Ga Tuhan. naar huis met de vrede van de Pulanglah Heer dengan Jezus. berkat-berkatnya. Mensen zegeningen. Diberkatilah pernikahanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen is uw huwelijk in de naam van de Heer Diberkatilah Jezus. anak-anakmu dan cucumu bahkan menantumu di dalam nama Tuhan Yesus Zegen Kristus. zijn uw kinderen, kleinkinderen en schoonkinderen in de naam Bahkan van de mereka Heer yang masih Jezus. menunggu Degenen die nog teman wachten hidup, op een Tuhan levenspartner. akan kirimkan teman hidup Heer zal dus kepadamu. een levenspartner gaan sturen. Dan diberkatilah pekerjaan, Zegen is uw werk. diberkatilah pelayananmu, Zegen is uw studie. diberkatilah studimu, Zegen is uw studie. bahkan diberkatilah kesehatanmu. Uw gezondheid Di wordt dalam nama gezegend. Tuhan Yesus In de Kristus, naam van de Heer kami Jezus. berdua mengucap syukur. Gebeden. Yang diberkati katakan bersama-sama. Zegen zijn zeggen samen. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Heer